sya vilingi wa maũvoo. Syũmĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:33, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩtwĩkwĩta ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi na ndatĩka nini, na twĩkwĩta ũsũngĩlĩka maũndũ makonetye mĩtambo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩ vilingi wa maũvoo, nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbetembo. Kũlilikana kana kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ elĩ, vilingi ũyũ tũkwetea mwendonĩ wa saa 1:30, twĩthĩwa tũikwetea mwendonĩ wa saa 1. Ĩla twĩthĩwa tũikwetea saa 3:30, twĩthĩwa tũinengelelya mwendonĩ wa saa 3. Na ĩndĩ maũvoo, kana tũnamba kũnengelelya vilingi wa maũvoo, twenda kwamba kũnenga maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tũyĩtĩkĩla kũvũthw'a nĩ ndeto sya ngalĩko ya ũlei ivikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi ACK St Mark's Gĩtugi, kauntinĩ ya Murang'a. President Ruto kwĩaĩa mũvĩa wa SSA kwĩkĩĩthya mũuo nĩwatuumany'a nyũmbanĩ sya ũthaithi. Ĩla ĩkwathana kũtwaĩĩsya maandamano ethĩwa ala methĩĩtwe maivithũkĩa Gachagua mayĩĩkĩwa nthĩnĩ nĩ livoti ya ĩkundi ya siasa. Na mwĩĩ wa Kaũkenge kwĩthĩwa yĩimanĩ ya sewage vakuvĩ na kĩao kĩmwe Grogan Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩthĩawa na ĩkũlyo ya kĩla mũthenya, ya mũndũ yĩkũlĩtye, we nũkwona mũvĩa wa volisi ũyosya matambya mbũlũndi ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa Gachagua syathĩnĩ sya ũthaithi ĩtina wa ũlei kũthokea inspector mũnene wa volisi? We nũkwona mũvĩa wa volisi ũyosya matambya mbũlũndi ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa Gachagua syathĩnĩ sya ũthaithi ĩtina wa ũlei kũthokea inspector mũnene wa volisi? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo. Twambĩlĩlya, President William Ruto nĩwakũlya mũvĩa wa SSA kwĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatuumany'a nyũmbanĩ sya ũthaithi kavindanĩ kala ene nthĩ mavikĩte kũthaitha. Aineena kavindanĩ kala ũvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PEFA kĩsionĩ kya Gikomba, kauntinĩ ya Ilovi, President Ruto nĩwendaa ateti kũveta siasa syoo makanisanĩ, aiweta kana kanisa ti vandũ va kũete imena na ithokoo. Ũneeni wa President Ruto wĩũka kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kũvithũkĩwa e kanisanĩ kĩsionĩ kya Othaya, kauntinĩ ya Nyeri. Mwaka Mweũ ena maũvoo. President William Ruto aineenea kanisanĩ wa PEFA to All Nations kĩsionĩ kya Gikomba, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwakũlya mũvĩa wa SSA kwĩkĩĩthya kana syĩko sya kũvithũkĩwa kwa amwe ma atongoi kana ene nthĩ kavindanĩ kala matambũka makanisanĩ nĩsyathela. Kũtumany'a mũuo, President aiweta kana nyũmba sya ũthaithi ta syaĩlĩte kũnewa ndaĩa. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja. President Ruto nĩwakũlya ateti kũvetanga maũndũ ma siasa makanisanĩ, na vandũ vake maimantha iwanza sya kũtwaĩsya mbũmbano syoo, na vala waweta kana ateti ta maĩlĩte kũtwaĩsya siasa syĩ na mũuo. Madhabahu ni mahali pa heshima. Kanisani ni mahali pa heshima. Mimi nataka tuulizane sisi wote tukiwa Wakenya. Sisi wote tukiwa Wakenya. Siasa tunaweza kufanya, uongozi tunaweza kutafuta, lakini mahali pa Mungu, pale kwa madhabahu, kanisani, ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. And all of us, irrespective of who we are, irrespective of what we believe in, we must respect the place of God. President William Ruto nĩwaumbũla kana silikalĩ nene nĩkũminũkĩlya ĩseso ya kũthesya ũsĩ wa Nairobi, vala kũvikĩa yu kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa ĩana kya ũsĩ ũsu nĩkĩvikĩte na kũthew'a, ũndũ ũla ũtetheesye kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. I did promise the residents of this city that we are going to clean up the rivers in this city. As I talk to you today, we are already almost 40% in cleaning up Nairobi River. I am focused. Mimi niliwaeleza ya kwamba kufikia tarehe 15 Januari mwaka ujao, tutakuwa tumekamilisha kusafisha Nairobi River kutoka kule Kiambu mpaka mwisho. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya sewage. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya taka, na tutakuwa tumepanua ile river, tuhakikishe ya kwamba Nairobi inakuwa mahali pasafi. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Ĩtina wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kwĩthĩwa aivithũkĩwa mũno syathĩnĩ sya ũthaithi, kwĩkĩw'a nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kũũngamw'a nĩ andũ ala wĩthĩĩtwe aiweta ta maovisa ma volisi, ene itiingĩ sya ngalĩko ya ĩũlũ nĩmanatambũkie maovisinĩ ma mũnene wa volisi Douglas Kanja kyumwanĩ kĩĩ kwa ũneenany'a wĩ mwanya, vala manawetie ethĩwa andũ ala methĩĩtwe maitaĩĩsya syĩko ii mayĩkĩwa nthĩnĩ nũkũtongoesya maandamano. Ũmbano ũyũ no ũla waĩ mũthenya ũmwe ĩtina wa ituĩ ii kwĩka ũneenany'a wĩ mwanya na nzama ya ũsakũani wa mĩvaka IEBC nzikaĩonĩ sya kwĩkĩa mawalany'o methĩanĩ mbee wa ũsakũani wa mwaka twathi, ĩtambya yĩla ngalĩko ya silikalĩ ĩnavũthĩĩisye ta wonany'o wa atongoi aa kũlikya nzeve myei 18 mbee wa ũsakũani kũtwaĩĩw'a. Ũsakũani ũla President William Ruto ũnawetie akasinda na mbee wa kula milioni 2 kana milioni 3. Mũlei Mũlinge na livoti ya ikundi ya siasa. Ĩtina wa kũvĩtũkĩwa mavinda kauta mavikĩte syathĩnĩ sya wanda wa kana wa atongoi ma ngalĩko ĩlĩ nĩmanatongoeanĩisye ũmwe ĩtina wa ũngĩ mbĩkĩe ovisinĩ wa